Si to panse to tousel ou dimoun pa konpran twa, sa mesaz la zis pou twa. Parfwa to santi ki personn pa konpran seki to pe traverse. Me rapel twa, Bondie pa zis nou Kreater, li osi nou kamarad. Dan Zan 15, verse 15, Bondie dir, "Mo pa apel zot serviter, parski serviter pa kone seki so met pe fer. Me mo finn apel zot kamarad, parski tou seki mo finn aprann depi mo Papa, mo finn fer zot kone." Bondie, li sa kamarad ki toultan la pou twa, ki ekout twa san zizman e ki kontan twa san kondision. Li konpran to leker, to bann lalit ek to lazwa pli bien ki lezot. To kapav koz ar li lor ninport ki zafer e zame li pou vir kont twa. Pran kouraz pou kone ki avek Bondie kouma to kamarad, to zame tousel. Li mars avek twa dan sak difikilte ek selebre sak viktwar avek twa. Anou priye. Bondie, mersi ki to mo kamarad, ki to toultan la kan mo bizin koz ar kikenn. Ed mwa rapel ki zame mo tousel, parski to toultan avek mwa. Amen.